Gusti Raden Tirta Amerta Sanjiwani asta kuku geni anglayang manah titiang kadi. Napi teh sane makawinan? Wenten sios, duaning titiang saking Seka Basuki. Banjar Kedaton, Desa Adat Sumerta, Kecamatan Denpasar. Prasida kasudi pinaka duta Kota Denpasar. Sane pacang ngamiletin wimbakara Taman Penasar rahina. Kemawon, sangkaning wimuda tambet titiange kalintang. Radi malih jebos wenten atur, inggih parilaksanan titiang sane ditembak ring sajeroning kayun Ida Dane sareng sami ngriinin titiang agung. Malih pangabdin titiang. Mugi sida ngawirena inggih ledang kayun Ida Dane sareng sami. Nggih. Kadi asapunika maka pamurwaning atur titiang. Taman Penasare puniki pacang kakawi. Om Awighnamastu Namo. Wasudewa Kutumba. Aget sing kena pangasep das, kebus liman baliané kena pangasep. Kéto sing rered wibawan baliané, kebus ulian pangasepan. Pih. Cang udah jak suung mangmung kéné jeroan jero baliané. Sing ada jelema gelem apa nang abesik. Nah, yén kéné unduké nagamayang i déwék cara kiper, yén biasané bola ngalih kiper, né jani kel bading. Kiper kel ngalih bola, dija ja ada jelema gelem, jak kelojok muké wala antos nah. Né, boya. Né, boya. Né malu, né malu. Yén sing pelih ban bapa ngrawat. Wah, né jak kena cetik, né kena cetik, né. Dadi orang benar. Ané ngenén né. Wah, sing joh gigi kén ayahé. Ané ngamah pasti di paon né. Cek milu-milu. Ah, kéné lo, kéné lo. Né nyén lo sangsaya, né jani jero balian akan ngupatin lo. Né pusaka bapa kal ngupatin lo, pusaka Betara di Puji Amang. Sekali dah. Bakulun. Salah tampi malu. Yén nang kabayang jero balian, cara tatué wah mén kunyit, ngabé malu rasa. Disubané nyak, nges-ngesan, nyak, nyegaran dodol. Sakit. Kéwala yén mula lo, don pangéngar segar, ben mani, boleh jero-jero baliané nah. Yé, membuat, ingetang abon, pejati, duur daksina, ingetang canang sari. Ijen wis bolong telung kepeng. Hah? Anggon apa? Anggon nekeh 5 juta. Aduh, nyata lagi masak. Lo nak obat suba bergaransi 10 tahun. Yén sing yang seger, lo bani ngomong. Cek obat bébék, bébék. Oh, raga anak muda. Oh, dah. Oh, tuh. Sajak sing ngerti, bébék. Cek serapa? Oh, macam apa? Yang tulis sakit basah. Melo, melo. Nang, nang, macam ni. Lo benang beli ngai lolo. Tadi taruh ke mana? Ni ada olahan don dadap isi ketupat telur sebelah tinggi, mandi. Badan ni jangan sakit basah, nang, nang, nang. Hei! Wih! Né mara saja nyongkok kenteng kebo, ci mula. Hei, pang tawang ci né. To waké ané ngupakin to. Busanan wakéné sedeng adi, cai teka. Kado-kado santang, nggih, sado misi ngakuin-ngakuin. Oke, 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 nuwun, Beli Gedé. Hei, ini ora izin, Beli Gedé. Hei, jero gedé kita bener ah. Pas awal ci, né jero gedé suba pang 11 mawinten, makejang Betara uling Sabang ka Merauke, watain bakti né kén jero gedé né, né. Kejabat di jelema menyebut gedé. Nang adéng-adéng malu kéngkén. Aselem kukuan. Ada sing ngerti acara raosan gedé, jero gedé. Yén setau titiang, jadi Maju, Ci, maju. Ayo, maju, lagi siang, cang, lagi siang. Ramé dini, mé, suang, mé, suang, mé. Yén dini raga uyut lah. Héi! Bagawan Cina, jamuné nah. Jelema-jelema cara iya né, Bo. Ané maénang wibawan Baliané rek dini di Bali. Awéné lantas Baliané ke semua tempat takut-takutné. Dong anak, pokoknya masyarakatné sing ada buku, mé Baliané Bagawan Cina. Yé, mangkin-mangkin dumun Jero Gedé. Dados jeg gegéson cara negakin gedebong. Marasa latih ngaénang masyarakat takut. Wau, kadén sampun matanjén pés bolong duang kepeng. Nah, kuda nyak sing ditu. Anggon koné nekal pés 5 juta kén tiang. Kena dinu tidak sakit basang tiang, eh? Wuh. Loh, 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 loh. Dadi awak-awak nih. Beli maan dukasé kemu. Ah. Jero Gedé, éling kan? Ah. Ya, saya kenal. Oké. Eh, tawang Luh, eh. Lelima ada nak teka dukas ento. Nang ada ngetelun di subané mubat. Men nyak seger? Mati. Hah? Mati? Apané mati? Penyakitné. Oh. Nak mula saja-saja waget né. Liu tepuk motor parkir di muka jeroné. Oh, sira sujatiné nika Jero Gedé. Woi, kok bapak tawang kan? Hah. Sujatiné to, to nak sebenarnya langan. Wah, langan nika. Oh. Das, salah tampi. Jero Gedé, nang malinggih malu kéngkén. Yén kéné Jero Gedéné masemu, jerih nyén nyama braya ajak makejang. Da tiang orahanga kéné kéto nak ada sing tiang lakar masaing apa buin kal ngalih musuh. Bukan wakil sing sudi pokokné, bukan ke satu, oi. Béh, Beli, yén kéné sehné dadi balian apa adané? Malik nak takut bin sing ada lakar mugu, nguda memedih kéné bin misi ngemusuhin, bénjangan bisa kerauhan. Cek inget tiang tekén isin gending pupuh Durma jak Pangkur né, Beli. Kéné san bepersis. Ya, kén isin gending itu, Pandi? Kéné, Beli. Ayu, nang tingak di buku ané di samping ceraken beliné to. Ada ditu matulis. Ayu jak beli jak gending, ah. Né, alit jak Dék Chandra pang negesin, iya, iya, sayang. Pang merasa, ya. Nah, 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 mun kéto tegarang, nah, Pandi ajak Ayu kal magending kéto. Nah, né jani alit ajak Kadék sekanen negesin. Nah, kéto lanturang. Ané seman amongan jalan pedingahan gendingé. Oh, gedé-gedé amat, oh, jalan. Yaning suba jati, jati. Lumaksana. Inggih, Ida Dané sinamian, atur uningayang titiang. Yéning iraga sampun makerti sané wiakti iriki ring jagaté. Inggih, sapunapi punika? Ada aja mapi ririh. Balian madué kayun, pacang ngaku paling ririh. Inggihan lumrah kabaos, nyapa kadi aku matingkah ring anaké siosan. Cih, nang yang pasajang. Ngiring pasajané punika anggén bukti malarapan antuk kayun sané nekeng tuas. Tuara ulap tekén upah. Rikalaning ngamargiang swadarmaning makertiasa, sampun nang pamrih, napi malih wantah ngarsang arta prana. Tan sangkani ngawi, ngawi. Bilih-bilih pacang mopok, maajum-ajuman, napi malih angadakaken nuru ngwéntenang sané nénten wénten. Manut manusa sesanane. Manut luwih. Wantah kapatutan swadarmaning dados manusa, mangda manut ring teges manusa, nganutin sesana, sesana agama kadasarin antuk susila. Inggih, Ida Dané sareng sami, ampurayang titiang jagi jagra winungu manut daging reritané puniki. Ri sajeroning pacang ngulati sané wiakti patuté punika. Sampunang pisan madué kayun pacang ngajerih ngandap kasor. Sujatiné. sastra ajiné. Ngawe runtik lan Taler sampunang ngaryanin ewuh pakewuh. Amrih sukaning awak, tan ton laraning wong lén. Setata ulung ring kelegan manah, kémaon tan rungu ring pakewuh anak lian. Napi malih setata ngawigunayang kelegan anaké sané sampun ngega ring kawéntenan druéné. Jani Yéning nika margiang, nénten pacang langgeng. Mangkin becik, bénjangné sampun mabuat. Duaning kadasarin antuk pamrih. Batu sakit. Duaning pamrih punika mawiwit saking indria, kitané sané ngrupina. Majanten sampun pamuputnyané pacang dados meseng. Ya, ilak, ilak, bong, plekotokane cara kedis plekok ngamah lindung. Mau gending. Kéngkén to, Pandi, kéngkén to, Ayu. Sejatiné kena cikal masa simbing né. Héi, jani orén menah. Yén keras ditu ngorén, jeg liwat, saling kegigis, Bén sada misi gending anggon ci ngorin kena. Jagat sing gending ci to mai malik ngaé kiap mata. Oh, dong mula sing dadi orin Jero Gedé né. Kan kena sini. Wé, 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 nyama braya jak makejang. Ning ngujang iraga peturu manusa, makhluk paling sempurna aku caprak keraosan. Ning ngujang iraga peturu manusa sing bisa pada ngrasa ya. Kadi rasa peburoné nu sida pada silih kasih. Ané tuah ngelah dwi pramana. Né jani jalan idepé anggon ninggil rasané jak makejang kén. Nah, yén kénten beli. Yén ten pupuhé niki ngimbingin Jero Gedé, sira sing mimbingin pupuhé niki. Yén kadi beli, punapi nika? Lit. Kanggo anaké nampi, Lit. Mapan isin gendingé tuni tuah matutur. Yén cara beli mapadingehang gendingé busan nak tuah beneh, beneh anggon nyén? Yén sira nika? Beneh anggon iraga ajak makejang. Sing ja mamucu sik Jero Gedé né. Apa mawinan kéto nak malu? Napi mawinan nika, Beli? Mapan beneh patut isin gending kéto. Jani apa ané madan patut? Patut itu patuut, patuut ané cén dadi, ané cén sing dadi. Patut tuut itu makejang isin gendingé, mapupuh durma, mapupuh pangkur. Nah, jani iraga satmaka manyama, Lit. Mapidulung tekén anaké ané keni kasangsaran, ané ngamangguhang pakéwuh. Kéwala madasar ban manah las caryané swadarmané nganutin umpamané lantas. Ada anaké dadi guru. Guru itu mapenjuh tekén murid-muridé makejang, ngemang ané madan ilmu pengetahuan, aji pangaweruhné kabaos. To té mawinan gurué kabaos pahlawan tanpa tanda jasa. Nah, alih umpamané ané lénan, Bin, dadi lantas dokter. Dokter itu mapidulung tekén anaké ané keni panyungkan. Mawinan dokter itu ngebang ubat-ubatan, ngebang resép, riastu sida seger pasién itu, to swadarman dokter. Nah, alih umpamané bensik né, nah, dadi lantas pemimpin, dadi pemerintah utawi guru wisésa. Mapidulung tekén nyén? Bisa nika. Mapidulung tekén masyarakaté makejang. Buka sastrané maosang. Kesayan ikang papa nahan prayojana. Mula swadarman sang angawrat, mula lakar ngicalang sakananing kameranan, bilih-bilih ngayomin masyarakat. Mawinan cara raosang beli busan, makejang madasar ban manah las carya sing utamang ané madan upah. Yén upah ké bakat anggon sikut simalu, pamrih kabaosang to, Lit. Munafik. Munafik. Terus nak mara omongan dadi gaé to, omongan dadi gaé. Né sakancan mabungut bisa mamunyi. Yén jani ngraosang lantas pahlawan tanpa tanda jasa, guru to nak anggona tameng, gén to kén nak-naké, bang sing ya mayah, bang sing ya mayah honor gurué. Patuh jani cara dokter ngajak baliané. Bé taluh, bé nyalian. Cakep. Kadén aluh, dadi balian. Oh. Nah, makejang to harus musuhang prabia. Madasar nggon pipis. Nah, ia harus melajah, ngalih guru, mayah uang SPP, SPP. Mayah okéné guru, biar onéan, biar nombok guru. To nak makejang dasar ban pipis, disuba lantas gugu kén masyarakatné bisa nambanin anak. Masa jani bang obat panas dingin? Hah? Panas dingin, ah? Gratis. Oh. Bener masih kira raos Jero Gedé. Nak makejang perlu biaya jaman cara jani. Duh, mawinan jaman jani makejang mapanak lipan. Oh, panak lipan, ah? Kali mayah téh kita Jero Gedé. Ya, baru ngerti ya, Lit. Oh. Bener cara raos, Lit. Abedik sing mimpas. Kéwala ingetin panganutin, Lit. Mapan iraga ajahina tekén leluhur iraga ané madan ngayah. Ngayah iraga tetujon idupé apang masari. Nah, né jani apa dasar ngayah kéto, kéto nak malu? Napi dasar ngayahé? Dasar ngayah kéto matulung malu, malaksana malu. Sinah lakar masari. Yén sariné bakat itung simalu, sing gaén iragaé bakat paduekin. Ané sing bisa lakar akuin bisa. Ané sing tawang lakar akuin tawang. Sinah lakar payu nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk ulian apa? Apa ini, Kak? Pang bakat yén sariné, pang bakat yén pipisné. Adi ring pupuh durma né, Bli. Engkén to, Pandi? Manusa manut tekén sesana, sesanan iraga né malu anutin pang saja manut, pang sing dadi jelema jelé lan momo. Engkén kena situ, ha? Néné, kan ini bawa mi. Mesang saya cotot saja, nah. Wéh, wéh, wéh. Ini yén kéné modél paranormal apa adané to? Mirip apa sing normal néné, nah? Duh, aja, aja. Wéh, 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 nyama braya jak makejang. Da nyén saling simbing nyén nyama braya. Mara sing cocok abedik suba musuhin. Mara marasa ilonina padahal sing taén kenal. Cek aéng pén ajer iraga. Sing kéto. Béh, Bli, jaman jani nak liu modélan ané cara kéné, Bli. Yén pun tua tina kaja orang kangin guguné. Yén pun ten satinut jeg matemah, jeg maspékang, melangin lé. Adi raga né. Pandi, yén kanti kaja gugu, kaja orang kangin, nak paling kesujatiané. Aéng luung kilit-kilit satuan sih jak monéné. Oh, keneh sih gak nyekin ceritané né. Oh, nah. Kéné kéné. Pang sing énggalang saja gumié. Cai pamekas né. Amongkén ci nawang lontar, amongkén ci nawang tutur. Lantagan jadi. Héh, Jero Gedé lawan papasan jepnah. Mamang mangkin, mangkin numun Jero Gedé. Napi té mawinan marma ring kayun Jero Gedéné kénten ta dumun? Cek biin isi matakon jelema wé. Héh, ditu suba wani ngulungin martabat jero baliané ané dadi kearifan lokal Bali dini pang tawang ci. Teka lantas jelema-jelema cara cai. Ané ngaéna baliané kasengguh muluk-muluk. Cutet kéné, yén saja ja ci nawang tutur, nawang indik sada nambanin. Lan, tageng jani makejang lontar situ. Tuunan sap. Pang saksianga kén ida dané ajak makejang, nyén ané mula beneh, cén ané mula ngaé-ngaé. Yén sing ja ci bisa, lakar muktiang raos situ. Héh. Jero Gedé lakar ngupload buka dan ci ke sosial media, oknum penghina balian, jeg kal spiralin. Spiralin koné, viral kata lah, betul. Nah, gitu bapaknya. Jero Gedé, yén maosang indik nambanin, ngubadin, makejang kasujatiané manusané nyidang. Napi té mawinan tiang banding raosang buka kéto? Buka di Saras Samuscayané maosang. Ri sakuéking sarwa buta, iking jatma wang juga wenang tumawiaken suba asuba karma. Apaniking dadi wang utama juga ya. Nimitanian mangkana sida tumulung awaknya saking sengsara masadana suba karma. Suksemané lantas. Sakancan sarwa maurip dini di guminé, manusa ngidang memilah memilih, ané cén patut, ané cén sing patut. Mawinan manusa ngidang nulungin ragané uli kadukitané, kasengsarané. Kéwala malarapan bandar masadu, matingkah ané manut. Nepek sareng buka cara gendingé busan. Héi! Kecil liunan tutur, pragat sing satua bertutur cita, cang perlu bukti dini, sing tutur ci beberak sing to. Nggih, yén kénten kayun Jero Gedéné, nak tiang masih ampun masih polih ngripta gending. Yén mapuputang dang kelawaning mijil daging gending nika nyukatang ring wéda semetiné. Nah, né jani uni, suba ilang sakit basangé nih. Ampun, ampun, Bli. Ah, men kéto, uni ajak Fandi ngendingin pupuh Bli nah. Nggih, nggih, Bli. Fandi. Né unik lantas. Mangda nyantan sumeken niki Jero Gedé tunas tiang negesin. Wakil ring ci negesin. Kudang juta ci ngaba pes mai. Wah, ini. Nah, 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 pang sing lantang ya. Alit ajak kadék negesin nah. Aduh, nah. Belum, eh, oh, ini belum. Si makening bin si. Ada tinggal nih, lanturang. Sukat Wedang Semarati. Ayur Wedang. Inggih, yéning pacang ngamargiang sada, sampunang lali ngruruh sukat inggihan sikut ring Wéda Semerti. Ring pakan Ayurwéda, duaning irika sampun sinah pisan kapaosang. Dados tiga. Wit panyungkané punika kaucap dados tetiga, inggih punika durus. Adiatmika. Kaping siki. Wénten panyungkan sané mawiwit saking angga sariran druéné sané kabaos adiatmika. Adidaiwika. Kaping kalih raris wénten adidaiwika, wit panyungkané punika sané saking pangrabdan aab jagat iriki ring Buana Agung. Adi bautika. Kaping tiga raris wénten adi bautika, wit panyungkané sané ngwetuang tatu sangkaning senjata utawi parabot sané mangan tur kacekut olih beburoné. Wénten gering, wénten Yadiastun wénten panyungkan kadi asapunika, majanten sampun wénten panawar, inggihan usadannyané. Nyi kutang déwa sang ayu. Ri sajeroning pacang rereh utawi nimbakang tamba, sampunang lali ring ala ayuning déwasa. Indik tamba kapatikas né maguna. Sané mangkin maosang indik usada naler kepah tetiga sané patut katitenin. Dumaladang lan Wénten sané anget, wénten sané tis, miwah rasannyané dumalada. Bantengan mantra. Rerajahang. Sampunang lali tambané punika kadulurin antuk sarana banten, mantra miwah rerajahan pinaka pangurip tamba. Inggih, lanturang titiang mangkin nguningayang indik tambané punika. Sayuwakti makatah pisan kabaosang. Ring Wénten sané munggah ring cakepan tenung kuranda polong. lontar usada tiwas miwah usada ceraken tiga. Sios ring punika wénten kabaosang usada buduh, usada kucacah, usada paneseh miwah makudang-kudang usada sané tiosan. Sakancan usada sané atur uningayang titiang wau, sané patut ngamargiang wantah sang sané kaanggehang malih. Dados kabaosang iriki, boya ja balian sané maalian-alian. Punapi nika Jero Gedé? Ada sekeles kan tripolengé? Eng, ongkeb, ongkeb. Eh, napi sané ngawinang ongkeb nika Jero Gedé? Ayur wédah, eh? Napi wédah seperti né? Sing, nak biasané masih di jero. Ini mirip penampilan sasih pun ngeranang kebus kéné. Yén masalah ayur wédah atau wédah semerti itu kan nak makejang benawang di toko buku ada masalah dodoné. Nah, yén uning Jero Gedé, napi ja sujatinné usada punika? Dong luung mula dék matakon ka umah lontar dék. Ora nak jero balian uling semeng maca lontar. Mara bangun maca lontar, kondén baku kondén manjus maca lontar. Jani ora nemen. Yén ngraosang buat usada totonan telu jero balian ngelah pesaut. Ada secara makna, ada secara nilai, ada secara filsafat. Nah, dang luwungan, eh. Né san bakal antos-antos muluk pisan ka kedua kan Jero Gedé né. Nah, yéning secara makna, punapi nika Jero Gedé? Yén alih secara makna, usada to mawiwit uling kruna usuda. Usuda. Ah, ané kén sakit to usada kén baliané. Yén limané sakit? Limané usada. Yén sirahé sakit? Sirahé usada. Yén jité sakit? Jité usada. Eh, Jero Gedé niki. Wéh, kan yang salah tampi manuk yang munyin jero baliané. Tapi maksudnya nika? Zaman 2024 né kadén ba zaman maju. Perkembangan teknologi né sedang marak, jani. Yén cara di baliané ilmu telepati, nah, né. Suba ngidang uling di jarak jauh. Eh, ada jarak jauh, jarak jauh kéto né, mara sajan balian suang né. Oh. Apa maksudnya jarak jauh? Nah, nika secara makna usuda. Nah, mangkin secara nilai punapi nika Jero Gedé? Yén alih secara nilai né paling penting, Lid. Apa mawinan kéto? Né nak tergantung kén gedé cenik penyakit pasiéné. Oh. Yén gedé penyakit pasiéné, gedé nilainé. Yén cenik penyakit pasiéné, cenik nilainé. Oh. Jadi kembali ke kemampuan pasiéné. Sawiréh ubat to nak ada né 5 juta, 10 juta. Yén ngaba pes 100 tali kan ke umah jero balian, ada ke apoték yang iba Portas. Ngerti, ngerti ben tiang mangkin. Nilainé madasar ben pes gitu. Oh. Nah, mangkin kaping untat, secara filsafat, punapi niki Jero Gedé? Iya. Jeg mai kan lét matakon lét. Eh, to gareng nak di samping létné bereret jak telu to gertakon seken nawang apa sing. Ada Jero Gedé uning. Yé, Jero Gedé kan nak wikan. Kemudian jak kentong petaken wialé to. Uning tapi tak lagi. Wéh, né aja mara aja lubak disko saja né. Jani orang anu menang. Yén argamayang jero baliané cara di sekolahné ada guru kelawaning murid, matakon lantas guru sik muridé, anak-anak, 5 dikali 8 berapa? Yén cara lo, cén belog guru apa muridé? Men Jero Gedé nawang kuda 5 kali 8? Wéh, asuk iba kapah-kapah. Né ba SD lulus kena 5 kali 8 sing nawang. Jani orang nemen, 5 kali 8 to jawabnya 58. Ada. Kéné, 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 nyama braya jak makejang. Usada to secara etimologi sukat uli sastra Jawa kuno né artiné ubat. Ubat yén artiné. Oh, to kan bener to, ubat to. Kok tawang ilmu jak muni né. Ané anggona nganti kata osada la osada uli Sansekerta, artiné tumbuh-tumbuhan, ramuan, bumbu-bumbu, ané kawigunayang pinaka sarana ubat-ubatan. Oh, uning Jero Gedé, uning napi tan? Nawang, udiang sing. Nih. Né tuni orang to kan? Oh, napi? Osada, osada, osada ludah. Oh. Osa, osa. Osa, osa, osapin. Nah. Mawinan nyama braya jak makejang. Iraga di Bali percaya besar tekén ané madan usada né, ané kasurat di lontaré. Nyukadang makudang-kudang tamba. Cara pupuhké busan, kadén suba kawacén. Ada kabaosang usada kuranta bolong. Kéto masih ada usada tiwang lan usada ané siosan. Bah, dong luung né lantas. Ada cerakén dini. Ané anggona kén nyama brayané ngadep ka basan. Nah, ada to nyama braya jak makejang ané madan usada cerakén tingkep. Kadén cerakéné to tongos ka basan. Wewangéné. Ada makudang-kudang wewangén, cara mica, tingkih, pangi, temutis, lan ané siosan. Jalan jani sukseman cerakéné bakal tunas. Inargamayang lantas. Cerakéné ada di awak iragané. Kéwala sing ja temutis, sing ja mica isiné. Isiné apa? Isinin ban sastra, isinin ban kabisané. Nunas ring linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Yén suba genep, mara ngidang ningkebang. Yén suba bek isiné, mara ngidang ngedum kén nyama brayané jak makejang. Buka sukseman cerakén tingkebé. Kéngkénang lakar mapitulung yén cerakén di awak iragané nu puyung. Kadén suba sai padingeh. Sukat di geguritan selampah lakuné, pakadén Ida Sugra, Ida Pedanda Madé Sidemen. Kadén kabaosang. Dong ngelah karang sawah, karang awaké tandurin. Hah? Nyak pesan suba suksemané bakal tunas, awaké malu puloin. Puloin ban apa? Ban apa? Puloin ban pengalamané, puloin ban ilmu pengetahuané, mara ja ngidang wicaksana utawi bijaksana. Manusa luwih betul, to mara patut digugu lan ditiru. Tiang taén masih ningeh nika, Bli. Ya, kéné, Bandi. Seraken kabaosang I Sindrom utawi Sindrom Jangkep, jati kénten, Bli. Béh, beneh sajan to, Bandi. To bané madan Sindrom Jangkep. Mawinan sing dadi anaké ngawag-ngawag dadi balian. Mapan baliané to ciri manusa unggul, nyalanang ané madan usada. Mawinan bani ja beli ngraosang melajahin unduk usadané, apan usada ané utama, sida ngwetuang manusa ané utama, kéto masih manusa ané utama bakal sida ngwetuang usada ané utama. Mawinan sing dadi iraga apa? Tekén ané madan usadané to. Oh, artiné usada nika dagingnyané wantah tamba, kénten, Bli? Ah, sing ja masih, Bli. Ada né kabaosang usada Buda kecapi cemeng. Ditu muatang indik filsafat tatua kemoksané kabaos. Wih, niki wau ya, beli niki mabakti di Mrajapati. Apa mabakti di Mrajapati? Beli niki dua kati. Eh, beli alit. Eh, mara sampun mati modelan. Wah, sanyang. Mau mai dukung. Awak. Nawak, nawak, titiang jero nawak. Jak sayuwakti wikan jeroné indik usadané punika. Mangkin, mangkin numun jero gedé. Dados jero gedé majero sareng tiang éngkén niki. Sampun nang jang kénten. Yéning dados titiang mawiwit mangkin jaga pacang manabé sareng ragané. Napi mawinan kadi asapunika? Nembé mangkin sikian titiangé marasa kasenengaken. Kadi sesengaké butané tumbén kedap tur katanjung di mata sikian titiangé jero. Tur wau titiang marasa yéning balian-balian modél titiang niki sampun sané ngawinang balian sané wiakti waget kadi jeroné puniki ten gugu sareng masyarakat. Mawinan campah ena mangkin jero baliané mawiwit ulian tiang sampun punika jero. Tanur, tiang inargamayang titiang, titiang sampun pangkah nglalungin kawikanan jeroné ring arepan anaké akéh. Titiang nunas geng rena sinampura, jero naké. Jero gedé, tan hana wong swasta anulus. Jalan bareng-bareng pada mulat sarira, né anggo pepelajahan anggo iraga jak makejang nah. Sing pelih yén jero gedéné nyugjugin tiang apa mawinan? Mapan iraga dadi manusa patut wenang kajugjugin. Cara nempukin yéhé dalem apa sing, dagén apa sing, patut kajugjugin. Manian, da ulah ngugu, kéto masih da ulah sing ngugu. Pang sing ané seken bakat campahin, ané ampah bakat junjungin, bakat agungin. Tuh. Jero nabe, nawak titiang nawak. Eh, alit majero nabe mai masih. Malih siki pisan titiang mataken. Wau jero nabe maosang indik manusa utama ngwetuang usada utama, usada utama ngwetuang manusa utama. Napi té sujatiné punika? Manusa usada utamané punika. Luwung sajan, luwung sajan patakon, Lid. Kéwala kéné nah, Lid. Mapan suba nemu gelang, anggon beli nepasin patakon, Lid, inget beli maan ngripta gending, mapupuh smaradana kalawaning ginada. Isi sakup surat beli indik to makejang. Né jani tegarang ayu ajak unik ngendingin pupuh beli nah. Alih-alih ditu pupuh smaradana kalawaning ginada, ditu ya. Né jani Adit ajak Kadék, biar ide beli tulung negas. Ah, interupsi, interupsi, interupsi. Icén ja titiang sané negasang pupuh smaradana taler ginadané, mangda polih manten titiang negasang pupuh jeroné. Iya. Mangkin, mangkin, nuwun jero gedé. Man, man, kuda sesarén tukang tegas jero gedé. Aduh, jero sanget. Ada melajah, nah, ada tuh gitu. Nah, sedeng luung jero gedé nyak negasin jani lanturan. Durusang jero gedé. Ané sing maan amongan jalan ketinggalan gendingé. Apa ngresep aja makejang. Ngiring pradiyaksa mangké. Ratu Ida Dané Sang Manon sinamian sané mangkin ngiring pacang sumeken nitenin paripolahé dados jatma manusa. Antuk polah sasanané. Kadasarin antuk mapratingkah, maparilaksana sané pinih tur utama. Pangrasa ngiring limbak. Punika taler pangrasané sané patut utama, ya. Ngiring pucahan. Malarapan antuk ngungkulin sadripuné sané wénten ring angga sarirané. Napi sané kanggén ngungkulin sadripuné punika? Sadrasané nggén nungkulin. Boya ja wénten tios wantah sadrasané, rasané sané nenemé punika sané wénten ring sarirané. Janak kerti Yéning sampun prasida ngungkulin sadripuné punika, sampun pastika sida ngamangguhang sané kabaosang jana kerti. Isen cerakené ring angga. Oh, sapunika taler daging cerakené sané wénten Ring angga sarirané sida kagem antuk petuk. Sané mangkin wipayang titiang ring Wiracarita Mahabharatané ri parindikan Ida Sang Prabu Darma. Inggih, inggih, indiké napi punika? Oh, Ida kawenang kadi linggih Ida Sang Prabu Salya ring Bratayudané. Duké punika Ida Sang Salya ngamijilang, ngamurtiang kawisésan Candra Bhérawané tur ngeseng sahananing meseh sané wénten ring arep Idané. Ngaksi indiké punika irika raris Ida Sang Yudistira ngamijilang senjata sané kabaosang Kalimasada. Kalimasadané punika wantah tama sané mapiteges kalima usada. Daging kalimasadané punika wantah wénten lima. Kapertama wénten kabaosang satya, kaping kalih wénten kabaosang bakti, kaping tiga raris wénten ahimsa. Napi malih daging kalimasadané punika? Ngiring anturang wacén malih. Dharma Santi Manah nuraga. Kaping patpat wénten kabaosang darma. Kaping limané punika wénten santi. Puniki teh kanggén cihna yaning Ida Sang Yudistira sampun kajana nuraga tur kaeman antuk panjaké sinamian. Ya, ternyata dua masih Jero Gedé, Pak. Jadi aja begitu. Ini cara sekah ya, jangan jani aja ben mani anyut lantas. Kalau kéné nyen Ida dané ajak makejang nah. Uling jani suud sama Jero Gedé. Jero Alit gitu apa tuh? Raga Jero Alit tuh. Kayak gitu. Sawiréh nu alit kebisané gitu maksudnya. Oke, itu maksud. Yuh, nak kéweh nyén ngamong adan jero né dekadéné aluh. Mawinan ada kabaosang jeroan, to tongosé di tengah, baduur, utama pesan genah gitu, Yu. Kan dados ngawak, ya. Sing dadi ngawak-ngawak. Ya, yén kéto, yén kéto, to ijin jero. Pang aluh pun mang melem, gitu, ya. Iya. Kadén pun pang 11 mawinten. Kan dados aturin jero, kéngkén i melem nénénan. Ini mara aja saya ngerti, lihat nénénan ini. Men kéngkén. Nah, man masih raga ningang tutur penua-penua pidan. Kéngkén, kéngkén dalam. Diastun ya pang 11, pang 100, pang 50, pang 200 mawinten. Makejang ojok Betara, kéwala tingkah sing anuting manusa, pocol masih totonan. Lén kéto, amongkén raga nawang isin lontar, nawang ané madan sastrané. Yén nu kaselimur ban rajas tamas, isin sastra mula anggon mapaéng-aéng, mapaajum-ajum, ban sing ada artin to. Dua sajan jero gedé né. Apa nak? Jero rabé masih né. Né entar wajah. Kéwala kéné nyama braya jak makejang. Jalan ja pupulang wicara né pang bakat suksman isin publik badan né. Kéwala luung apa dingeh kan. Pang ada anggon iraga bekel ajak makejang. Mapan iraga meneresti mai ka jagaté mula tuah nyalaning karma miwah pala. Cara di sastrané maosang, siapa karitang temong ayu, masadana sarwa ayu, niata katemuaning ala, masadana sarwa ala. Yén koné tusing lakar nepukin ané madan melah, yén suba iraga malaksana ané rahayu, kéto masih lakar nepukin ané madan kaduhkitané, kasengsarané, yén suba iraga nilar sesana. Sesana manusané patut tekegang buka jani. Apa buin lakar nuju ané madan jana kerti. Silih sinunggil jalan jani. Satripuné malu kaonang ané madan kama, loba, kroda, mada, matsarya, lan moha. Kéwala apa anggon mucehang satripuné? Tapi anggon mucehang ika? Satrasané anggon mucehang kéwala pang matunggal di cita, budi, manah, ahamkara, dasendria, lan panca tanmatra. Rasa ané nenem né suba anggo ada pait, lalah, manis, masem, sepet, lan pageh. Ritatkala manusané matatah sing kéto, nyicipin ané madan satrasané mula tuah anggon mucehang satripuné kéto yén. Yén ten mrasidayang ngrasayang satrasané punika, punapi, Jero? Covid. Ih, begitu? Bener, Bob. Oh. Yén sing bisa ngrasang manis, pahit, pageh, masem, to harus mesomasi. Wéh, isolasi kita, nah. To né 14 hari makurung to. To isolasi. Nah, to, yo. Yén suba iraga ngidang mucehang satripuné ngidang benambané. Kadi pamargin Ida Sang Yudistira kadén suba kawacén pisan. Kelima usadané kabaktayang antuk Ida mawinan sida Ida ka Januraga. Nah, jani nyén nawang apa Januraga to? Ampura Jero Nabe, yéning tiang tan iwang, ring bahasa Indonesia nika mateges orang yang dicintai oleh rakyatnya. Kan kénten, Jero? Bener saja to, Ni. Ulian apa to, Ni? Ulian apa nika, Jero? Ulian kelima usadané to ada satya, bakti, ahimsa, dharma, santi. Kalima sadané suba mawinan Ida Sang Yudistira sida Ida kasengguh manusa unggul. To contoh di pewayangané. Yén di Kota Denpasar, silih sinunggil jalan jani tulad kadi pamargin Ida sugra, Ida Cokor Da antuk ring rana. Péh Déwa Ratu Agung, Ida mati tan tumut pejah. To té mawinan jalan jani spirit puputané margiang iraga. Apan kahanan dharma, kahanan patut, kahanan jaya. Jaya to menang artiné. To té mawinan Kota Denpasar setata jaya turmaning mawibawa. Patut pisan nika, Jero Nabe. Titiang naenin ngwacén indik puniki. Orang pintar belum tentu bijaksana, tetapi orang bijaksana sudah pasti pintar. Manusia unggul, sing kéto lho. Aduh, saja murga raos alité yén orang pintar to pasti maubané usada lokal Bali. Nah, maka sinah jana kertiné sida ketemu, yén suba iraga ngidang nyalanang utawi mengaktualisasi nilai-nilai leluhur carané busan. Kéwala ingetang, patut iraga madabdab, nabdabang adab, pang sida madadi manusa ané beradab. Oh, gitu. Né makanya seken, Lik. Oh. Né adané Prabu Pejati ke Basang bé. Cakep. Jeg dua kadi Jero Nabe. Inggih, Ratu Ida dané pamiarsa sareng sami, wantah kadi asapunika prasida aturang titiang. Mawali titiang lungsur agung pangampura yéning wénten atur inggihan parilaksana sané nénten manut. Dumugi napi sané katur wau wénten pikenohnyané yadiastun amandra. Maka wusananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Nyama braya jak makejang jalan mapamit. Om Santi, Santi, Santi. Alah, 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 kurang dagangan nih. Kurang, kurang dagangan. Yo, yo, kayak dikit ya, kan nangis sekiro nih. Raga, ya, kamu bareng lah. Raga, ya, kamu bareng. Nah, bareng-bareng ajak makejang lah. Dané sareng sami. Ngiring, makingkit, mayasa kereti. Amda jagat Bali, sida lestari. Wetuang jatma utama yukti. Sampun awaka, sampun awaka. Napi sané, sané sikut, iri hati. Wastu sida, jagaté santi. inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Kadi asapunika pamargin acara ring rahinané mangkin. Suksma aturang titiang antuk sapangrauh taler uratian ida dané sareng sami. Taler nunas geng rena sinampura yén wénten kakirangan ring sajeroning pamargin acara. Pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi Santi.